Einoto. Kore akili ino einoto. Etii mbaa kumok naagira aapuo dukuya natigiraki kaagira irfans lainei ajoki imaki ena bae, toliki iyiok ena bae amu iyie oshi olikae oji naroro nkuk. Nanu taa oshi oimaki imbaa enaa enatiu naimaki tesipata amu maropo oshi nanu oltung'ani kake kara oltung'ani reasonable oleng' alang' ajo naa sinanu irkumok. Atodua imbaa e Jacob Landei egira aimaki ajo kweli kibaa Sele Mposanino naa memoda Landei, ore Landei Jacob Landei naa olaranyani likiyiolo tormaasai, olaranyani yioloti naa oltung'ani oyiolo entoki naji taa midumunye nijo kaiba oltung'ani fulani miyiolo, keyiolo ajo kweli naa lasima ketii esipata. Kake ore duo paifikiria nanu oleng' ai reason ake duo out nanu naa keeta oltung'ani oota haki pee kimbayu. Yes, mee lasima piinyoru kila mtu, iyata haki pimbayu oltung'ani limba, yani it's upon you pimbayu oltung'ani limba ashu pinkaja, mee important oleng' tenekimba oltung'ani. Kake kajo oshi nanu entoki nabo, tenaa ninye ake kimba, tenaa taa ekimba, olee mikintetea kake mikiar. Idolta? Kake mikiar. Naa ore ina mee important oleng tenanu kagira ake ajoki Jacob Landei miata tenaa etii oltung'ani likimba hamna shida, tenaa loo Bless sininche tinewueji nimaniki eeta sininche reason o Selempo, mayiolo amu ilchoreta lainei lelo lewa pookin. Number two, atodua sininye imbaa kumok ejitoi ilaranyak ajo naa sinanu naake le gospel epuo club oo eokisho mayiolo kiushi eyaita nkituak, atodua nena baa pookin. Kayieu sii nanu nalo aisinaa tendorrop oleng. Ore entoki edukuya mara oltung'ani judgemental amu mee nanu lolimu ajo ng'ae olo mbinguni naa ng'ae lemelo. Nemeeta oltung'ani oota haki peelimu, nemeeta oltung'ani oota haki peejoki olikae kaijeu apa mias ena amu meboitare peejeu. Iyata haki piijeu oltung'ani ashu peemijeu naa kivyako ina. Nemetii oltung'ani loifaa pekijoki tajeu ashu nkuna inji. Ore entoki niindim atejo ilo maasai tina, aiba oltung'ani oorr oleng any content creator nanu te maisha ai. Amu kayiolo struggle e content creators ajo ore piidumunye nitum confidence toltau lino nijo kaiteru aas content amu mee kumok iltung'anak oosita content naa ikuti. Kake mee iyiok ooponu aagil tau iltung'anak oogira aas content. That is one. Mifaa pee kitii iyie esipil aagil tau. Ore apa lelo piing'or lelo barnot pookin oitajaki aajo neokisho, ninche ootipika olosho le Meya esipil amu ninche ootijing'a trending te YouTube for the first time te history enkaji ormaasani. Yiok ootijing'a trending, ninche oota million views end. Kake mee yiok ooponu aagil iladuo kera iladuo content creators ashu iladuo aranyak lang iltakuja pemitoki naaji aapuo dukuya. Kitodua iloreren ootigilaki iltakuja laijo loo Jimmy Gate negili tau mpaka neeri te social media mpaka nepal content nepal eranyare. Nejia naaji kiyieu nikipuo kira irmaasai metaa naaji yiok ooponu aagil irkulala iltakuja eji metaa mees content. Meeta oshi entoki naiba nanu enaa oltung'ani oor content creator amu ore content creator neme osiasai. Meeta ensile ino yeyote. Nemeeta haki pees enaa eniyieu iyie oltung'ani. Kees olaranyani yeyote entoki enaa enayieu. Amu ore piiteru arany naa kwan apa etiaka. Ore duo tesipata emaempower kulo jamaani lang, aranyak lang pekidol tenaa kilepunye sininche ina industry entertainment tolosho le maa. Ore ninye nanu atii enewueji naa kagira ayaki intae form loolewa kulo aranyak oltung'anak pookin ooyieu ake ninye nikaja, ooyieu ake ninye nikiponaa eng'eno ailepu kira enkaji e maa. Aata good news e Incepta Institute of Technology. Aa nchere ketii courses naapuo dukuya tene kuna e computer, kuna e website design okulie ake kumok oleng. Naa sa ntarikini naara isiet ashu ile, ntarikini kutoka ntarikini isiet ele apa likijing'ita liong'uan toowikii uni. Ematijing pookin lolewa ina, matijing maisumata, mataas kuna courses naaret iyiok nikiyiolo ajo ke sellable te market. Ntokitin nikiyiolo ajo ore piindip netaa ake ninye hutasota tena, you understand? Metaa pemimbung'a ena toki nabo, mbung'a ntokitin kadhaa. Taa dii oltung'ani ajo naa sinanu naake diverse kidogo. Noto kuna noto kuna. Course oolapaitin aja ake? Aja ake? Te Incepta. Kipuo naake aas etii ajo naa sinanu naake Nairobi tenewueji. Aa nchere teniyieu niyiolou nkumok zaidi naipirta naake ina, toosho kuna amba naagira agiroo enewueji, toosho nena amba, toosho nena amba, toosho nena amba, nkilikuanu sii ajo kaja ira iyie fit ashu kainyoo inyorr ashu kainyoo iyieu nias tinewueji arashu naake tenaa iyieu nias nena courses nikigira naake aas short courses ele apa liong'uan. Karibu.